Сан ятупа. Ҫапла ят панӑ хӑйӗн пултарулӑх каҫне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Петр Садовников. Уяв Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртрӗ. Курочкин, Петӗр, Гриша, Якур мучи. Мӗнле кӑна сӑнар калӑпламан пулӗ тӑван театр сцени ҫинче Петр Садовников. Ача-и вӑл, каччӑ-и, шӳтлеме юратакан мучи-и, трагедиллӗ сӑнар-и. Вӑл яланах пурне те илӗртме пултарать. Ахальтен-и Петр Садовников вылякан спектакльсене курма залра лӑк тулли ҫын пухӑнать. Петр Петрович манна питӗ печчӗ тесе калас килет. Мӗншӗн тесен эп ӑна ем-ешӗл чухнех пӗлеп. Мускава вӗренме янӑ, конкурса та эп вӗсене суйласа янӑ, кайран кӗтсе илнӗ. Театра килсен пӗрремӗш утӑмсене тунисене те ӗнтӗ пӗрле ӗҫленисене лайӑх пӗлетӗп, халь те пӗрле ӗҫлетпӗр. Петр Садовников пӗчӗкренпех юрра-ташша ӑста, хастар та ӗҫчен пулнӑ. Йышлӑ ҫемьере ҫитӗннӗскер ахаль ларма хӑнӑхман. Тӗп хулара вӗреннӗ чухне те ӗҫлеме вӑхӑт тупнӑ. Сӑвӑ каламалла, юрӑ юрламалла, мӗн те пулин пӗчӗк сценка лартмалла. Ыттисем тӑвасшӑнах марччӗ питех. Вӑл манӑн, мӗнле калас, палочка-выручалочка тесе каламалла пуль. Пур ҫӗрте те мӗн каланине яланах итлесе пырса вӑл. Кашни сӑнара чун витӗр шӑратса кӑларнӑ 46 ҫулти Петр Садовников 25 ҫул ытла Чӑваш театрӗнче. 3 хутчен вӑл Чӗнтӗрлӗ чаршав фестиваль лауреачӗ пулнӑ. Арҫын рольне чи лайӑх вылянӑ артист ята 2 хутчен тивӗҫнӗ. Артист ӗҫӗ вӑл, паллах, ҫынран килет. Тата, паллах, Турӑ пани кирлех. Турӑ панисӗр, талантсӑр юрлама, ташлама тата хусканусем тума сцена ҫинче хӑвна тыткалама пӗлни, паллах, вӑл Турӑ панине аталантармалла малалла, вара пысӑк утӑмсем тума пулать. Петр Садовников хӑйӗн пултарулӑх каҫне сцена ҫине тухма пуҫланӑранпа чӗрӗк ӗмӗр ҫитнине халалланӑ. 15 ҫул каялла йывӑр чире пула пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ мӑшӑрӗн Ирина Садовниковӑн сӑнарӗ те уяв каҫӗнче юнашарах пулчӗ. Юратнӑ ҫынни паянхи кун та артистӑн чӗринче упранать. Вӑл ӑна пурӑнма, ӗҫлеме, пысӑк ҫитӗнӳ тума пулӑшать.